Korwa ase ekaunti eyio, ekero bono totigarete ase ekaunti eye ya Nyamira, nigo omogavana bw'ekaunti eyio Amos Kimwomi Nyaribo abagagochora abawaziri naboigo chief officers buna enchera eyemo y'okoenekia obokoreri bore obuya ase eserekari y'ekaunti ya Nyamira. Nyaribo nigo ateba buna amarieta ayio nache koenanwa gochia ase ekaunti assembly ya Nyamira buna enchera eyemo y'okorinkorigwa naboigo gwetigwa gochaka obokoreri ase eserekari. I've nominated 10 members of my cabinet whom I will forward to the county assembly for vetting and approval. Public Works, Roads and Transport, Jones Omwenga, Gender, Youth, Sports, Culture and Social Services, Doctor Grace Nyamongo, Public Service Management, Doctor Geoffrey Murara Nyakoe, Education and Vocational Training, Mister Kenneth Angwenyi, Agriculture, Livestock and Fisheries, Alice Manoti, Health Services, Doctor Timothy Ombati. Ora, regional consideration nere egento gegocha apart from competence, sub county chionsi. Ekero eward buna eyio ya Misiri, otoche twaba compensated through other positions chirabe nonye ne nonye advisory gose gose up to directorship level. Na korwa ase.